Hello good afternoon say hi เข้ามาก่อนได้ครับทุกคนที่เข้ามาแล้ววันนี้เปลี่ยนสไลด์นะครับดูสว่างสดใสนะครับให้เราแฮปปี้good afternoon เข้ามานิดหนึ่งครับใส่หงจะหายพิมพ์ yes เข้ามาก็ได้ครับ yes sir ใคร present บ้างเอ่ยใคร present ขอมือหน่อยนะครับ show me your hands please เดี๋ยวเราไปนั่งฟังเพื่อนพรีเซนต์วันนี้นะครับyes เข้ามา good afternoon happy เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับเดี๋ยวนะคน present week นี้คือ615ขออนุญาตนับเลขก่อนนะครับ615 090 613 089 639 1 2 3 4 5แล้วก็648น่าจะยังมีเนาะ7-8 คนคิดว่านะครับยกมือเข้ามาค้างไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งทำ session class number 6 for today classตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ20 กว่าคนนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับ30 นาที clock ใครพร้อมเช็ค attendance บ้างนะครับใครที่เข้ามาใน Zoom แล้วนะครับก็ attendance check เลยแล้วกันนะครับทุกคนอาจารย์คะขออนุญาตนิดนึงนะคะอาจารย์ได้ยินหนูไหมคะได้ยินครับอาจารย์คะวันวีคนี้พรีเซนต์นี่เป็นเรื่อง adverb adjective หรือว่าเป็น participle อะคะวีคนี้ participle ครับผมใช่ไหมโอเคค่ะวันนี้ตกใจเห็นอาจารย์เขียนแกมมาว่าเป็น adverb ใช่อาจจะเป็นพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะครับ participle เพราะว่า adjective ไปแล้วถูกไหมโอเคsorry ครับ sorry พร้อมเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวนะขอเช็คก่อน1 2 3 4 5 6 4 8 6 3 9 0 8 9 6 1 3 0 9 0แล้วก็615 alright okay attendance check your name and ID student into line group 1 2 3 goพิมพ์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวstop sharing ก่อน team present แชร์เข้ามาก่อนได้นะครับโอเคดีมาก Participle เป็นบทใหญ่นั่นเองนะฮะattendance check เข้ามาได้เลยนะครับ everyone อาจารย์เห็นหน้าจอแล้วใช่ไหมคะเห็นครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนถ้าใครเห็นให้พิมพ์ A ใครพร้อมฟังเพื่อนให้พิมพ์ A you need to type A first before your friends present the class presentation here พิมพ์ A เข้ามานะครับต้องไปฟังเพื่อนละนะครับใครที่ยังไม่ได้เช็ค attendance ก็พิมพ์ชื่อกับ ID student ได้นะครับ your name and your ID student here
ทีม present พร้อมแล้วนะครับพร้อมยัง Are you ready Yes or no Yes so I have to say yes นะครับคนฟังเลยครับ audiences ready or not ready พิมพ์ A not ready พิมพ์ B A and ready to go right if all of you are ready I'm going to let the presenter present the information here 1 2 3 go ไปครับ Good afternoon, teacher and everyone. Today we will present about participle. There are two types of participle, which are present and past participle. Each type is used either in a variety of ways. The first type of participle is the present participle. The present participle is often referred to as the ing form of the verb. For example, sun was shining, so I went for a walk. The second is the man speaking English is our teacher. And the last, that movie was extremely exciting. So the words shining, speaking, and exciting that you see in sentence present participle. Next, the past participle is often used when we want to express a passive action. In English, we add ed to the infinitive of regular verbs. We use the column of the table of the irregular verbs. For example, the first, he has flown to Chicago twice. The second, the broken boy returned home without a prize. And the last, that man looked lost. So the words flown, broken, and lost that you see in the sentence are past participle. Okay, next, I'm going to explain about participles used as main verb. First thing is participles are used with auxiliary verbs in variety of tenses. And please remember that the changes in the conjugation of the verb are made to the auxiliary verb while the participle form remains the same. Next. Okay, this is a topic about present participles used for continuous tenses. These continuous tenses include the present continuous, past continuous, and future continuous. Here are some examples. The first one is an example for present continuous. They're watching TV at the moment. The second one is an example for past continuous. Mary was talking on the telephone when I came home. And the last one is an example for future continuous. I'll be playing golf tomorrow at 3 o'clock. Next. This is a topic about past participles are used with simple perfect tenses. And here are some examples. The first one is an example for present perfect. She has already eaten lunch. The second one is an example for past perfect. They had left for California before she called. And the last one is an example for future perfect. I will have bought the clothes by tomorrow evening. Next, participles used as adverbs. The present participle is sometimes used as an adverb to describe the manner in which a verb is performed. For example, she taught pounding the grammar into their heads means she really emphasized on teaching grammar. For another example, Angelo works considering all angles means he does his work very carefully. Notice how the present participle could be preceded with by to give the same meaning. She taught by pounding the grammar into their heads. Angelo works by considering all angles. This also means like the first example. Next is participles used as adjectives. So participles can also be used as adjectives to describe nouns, but the difference between the present participle and the past participle can make quite a difference in meaning. For example, the first one, the bored man went to sleep during the discussion, and the second one, the boring man put other people to sleep during the discussion. So in the first sentence, the past participle bored is used to mean that the man himself was bored and not the people. But in the second sentence, the present participle boring is used to mean that the man was boring to others and therefore others are bored. Now, the past participle is used as a passive adjective
This means that it expresses how someone feels. For example, any interested student should apply in the office, or the other one, the overly excited boys need to calm down. And the present participle is used as an active adjective, and this means that it describes the effects on people or things. For example, here's an interesting professor. I'd like to take a class with him. Or the last one, she's a boring speaker. Now, these adjectives describe the effects on people. Next, passive voice and participles. Participles are used in passive voice sentences as well, no matter what tense it is. As we know, the passive voice structure is passive subject plus be, which is conjugated, and participle is right here, past participle. Let's see some example. Tom is taught by Frankie. So Tom is passive subject, right? And be is conjugated into is, and taught is past participles. As well as in the next example, my car was made in Germany. So made right here is past participle. All right, so the next one is participle clause. A participle clause is a subordinate clause beginning with a participle. Is the one you use smaller clauses to get effect. There are three kinds of participle clauses. Present participle clauses. Note that present have similar meaning to active verbs. The first, playing the piano, which means Hello. Nana. I cannot อาจารย์ค่ะ มัน unclear it's มันจะ not clear yeah right Playing แหลกอะค่ะ the piano. So shall we skip this one first? I mean, you can rearrange it again. It's okay. Uh-huh. ได้ครับ ก็ next เลยเนาะ ก็ skip part ของนามไปเลยก็ได้ ปุ๊บ ต่อไปเป็นใครปะ ใช่ค่ะ ต่อมา Next, present participles and gerunds. People are often confused between present participles and gerunds because of the ing form. However, there are differences between them, and the main difference is that a gerund is used as a noun. For example, we enjoy the next slide, please. For example, we enjoy watching romantic comedies. So watching right here is gerund since it's used as a noun, while present participles are not used as a noun but are used as other functions as in aforementioned, like they are watching TV, so watching is used as a main verb, or spending all his free time in the library, he continued to learn outside of class. So right here, spending is used like clauses to introduce the sentence. Okay, next, let's look to some exam. Next, the first one. The application was delivered with the job offer. So, what are the answer? Tick tock, tick tock, tick tock. Okay, in this sentence, in front of the word application, we need an adverb because application is a noun. So the answer in this sentence is C, because the application was approved by someone. Next, we're interested in a woman's ... in the last shares of the first row. So what are the answer? Correct. The answer is C, because the woman, she's sitting in the last chair by herself.
So we should use present participle. Next, the office boy will distribute the ... mail. What that the answer? Okay, thank you everyone. The answer is A because the mail was sorted by someone. Next, the lady in black searched for ... suitcase as soon as she arrived at the airport. So what that the answer for this question? Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Okay, in this sentence, we need an adjective. So the suitcase was lost by someone. So the answer is B, past participle. Next question. John Hawkins will be ... as a new director who will lead the marketing team. What's that the answer for this question? Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Okay, the answer for this question is B, because when we see the word be, it will following by ing or sometimes it's following by past participle form. So the answer is B because he was appointed. He cannot appoint by himself. Next. Thank you so much. All right, guys, just only 5 more to go. But before doing the test, I just want to repeat the concept again. I mean, like participle is one of those words that might like make you run and hide. No need to do that. A participle is just like a form of a verb that functions as an adjective. I mean, like it has a fairly like regular form as well. So in the present tense, like as a participle always ends in an ing, and in the past tense, it almost always ends in ed. So I'm going to look at few more examples. So I want to show you like with this one. The question is, there is no sense in crying over blank milk. So time to drop the answers down, guys. Wow. All right. Seems like everyone are on the same page. Okay. So this answer is an A. I mean, like, spelled is a past participle and seems to modify milk because it's right in front of it. Which milk? The spelled milk. And I know you might think like, excuse me, it's pretty easy, but you bet. I mean, there is no confusion at all. So next question, please. And this one, the station chef was fired, blank, and there is an open position. What do you think, guys? What is your answer? Yep. All right. All right. So I think no need to explain because everyone got it. Kidding. All right. For this one is a D, meaning, yeah. So
the session shift will fire, meaning there is an open position. I mean, open position means like a job you can apply for. Now here again, like which means over here, right? And basically, again, I have the relative pronoun that answers the subject. I have an active verb, and then I squeeze them on and like them both together, and I get a participle. The which refers to the entire independent clause. Okay, so it doesn't have like to be a verb, or it could be like other verb too. So this meaning is about the entire independent clause, and it comes after the comma, because again, like it's not an identifying adjective clause, and it ends the sentence. So now before I mention that, if you don't have anything after, right? So okay, for example, like the broken y double window something like this. So the broken window was fixed, or like blah blah blah. So imagine the window that was broken, that was like out. So out I have it's broken, so I don't have a choice, a whole phrase. So when I have the only one word participle left over after the reduction, then I just treat it like a regular adjective and I put it before it now. Okay, so I can do it with an ing as well. Okay, all right, so are we so far so good, right? Let's move to the next question. I'm gonna clear the board. All right, this one, no, another one, yes, this one, thank you. Now, yeah, this one, thank you. All right, guys, what do you think about this one? Can you drop your answers down? Yes. All right, give yourself an applause because you guys got it. The answers is B, shocked. I mean, shocked at the size of the fish. The man dropped his pole into the water. This one is a little like trickier to find, but not much, you know. You have probably like noticed two words that that end with ed right over here and right over here, right? And like in this sentence, which one is the verb and another one is the participle? So what we have to do is find the subject and ask yourself what the subject like did the subject. I mean, and the subject is a man, and right over here, and he dropped. Therefore, dropped is my verb. And the other one is more likely a participle. So notice that it is followed by two prepositional phrases at the sides and of the fish. So remember that prepositional phrases function either as adjectives or adverbs. And remember also that participles and participial phrases are always adjectives. So the prepositional phrase at the sides modifies shocked, right? And therefore, as an adverb phrase, shocked to what extent at the sides, and the prepositional phrase of the fish is an adjective, right? So, and it modifies the size of the fish. All right. I know this sounds like complicated, but you really don't have to go to like, I mean, to all that trouble to figure it out. Just finding the participial phrases is like, which is usually accomplished by making like a logical guess that the words that seem to relate to the participle, when we relax a bit and we can like
clearly see that shocked at the sight of the fish is the whole phrase that modifies man, which man, the one shocked at the size of the fish. So let's move to another one. Okay, the woman. What do you think? What do you think? Sorry. Yeah. Isn't C? Yes, correct. All right. Now, in this sentence, the woman talking to Jeff is his sister. The woman who is talking to Jeff is his sister. Now, I am identifying the woman, so I don't have a comma over here. You know, I don't have over here. And because it's an identifying adjective clause, and I take out the relative, relative pronoun subject, and again the be verb, and again like identify the woman. Which woman? The woman, like the woman that talking to Jeff. All right, got it. All right, we are gonna div after this one. Final one, please. All right, so after this one we're gonna div. So let's look this one final example. So what do you think? Right. Okay. B, right? Most of you guys got a B. A B. Right, correct. So the answer is a B. And the jazz musician know for his tendency, like to daydream, got into a song and played for an hour straight. Okay, so what we are doing right here, so we are giving you a little bit more information about the musician. We are not identifying him, you know, like we are giving you an what I can say, like extra information, which is why we have the commas right over here. And because if this were a regular adjective clause, so it would be an on like identifying adjective clause, and I would have who was no, like don't worry about the tense, you know, like whatsoever was no or is no, like you don't have to worry about the tense. It depends on the situation. All right, okay. But whenever I have the relative pronoun of the adjective clause working also at the subject, and I have a be verb, and I can take them both out. So just take them out and leave only the participle and whatever else comes with it. So if we have a participle and it's only the participle with nothing else after it, that becomes like the adjective and it goes before the noun. And so this basically is telling you something about the musician, so it comes in the middle. All right. You might say it's pretty tricky sometimes from across the bar, but I bet it's as simple for you guys. So thank you so much for listening to us. Do you guys have any questions?อาจารย์คะหนูขอพูดพาร์ทที่หายไปเมื่อกี้ได้ไหมคะ ได้มาเลยครับ โอเค 1 2 3 go select. So, participle clause is
a subordinate clause beginning with a participle. It's the way of linking two smaller clauses together in a complex sentence. In order to give more information, they usually show things like event, order, time, cause, and effect. There are three kinds of participle clause: present, past, and perfect. In this case, I'm going to talk only about the present and the past. So let's begin with the present participle clause. Note that present participles have a similar meaning to active verbs. The first one, we can use the present participle adjectively. For example, look at the boy playing the piano, which means look at the boy who is playing the piano, or to give the result of an action. For instance, the bomb exploded, destroying the building. As you can see that destroying the building is the result of an action. And also we can use the present participle to give the reason for an action. As proof, knowing she loved reading, Richard bought her a book, which means because he knew she loved reading, so Richard bought her a book. Next one. Next slide, please. All right, so we can use the present participle clause to talk about two actions that happened at the same time. As seen in the sentence, standing in a queue, I realized I didn't have any money. So the action of standing and the action of realization were happened at the same time. And the last one, to add information about the subject of the main clause. For example, starting in the new year, the new policy bans cars in the city center. Now let's look at the past participle clause. Note that past participles normally have a passive meaning. Like present participles, they can be used adjectively. As seen in the sentence, that's the man remembered by his friends, which means that's the man who is remembered by his friends. Or to give the reason for an action, for example, burned on each side, the toast was inedible, which means because it was burned on each side, the toast was inedible. And also I can use to add information about the subject of the main clause. As proof, filled with pride, he walked toward the stage. And the last one, we can use the past participle clause to give a similar meaning to an if condition. For example, looked after carefully, these boots will last for many years, which means if we look after these boots carefully, they will last for many years. Thank you. All right, done. Done, young. Done. Okay, thank you so much for our presenter here. Right, you guys done a great job. Okay, perfect. นิดนึงครับ perfect พิมพ์ perfect ให้เพื่อนหน่อย perfect เข้ามาครับให้ครบสักกี่คนเดย อยากได้กี่คนนะครับ perfect อย่างน้อยต้องมีทีมกันเองนี่แหละ perfecto เข้ามานะฮะ okay good all right so I think it's enough for the detail and description for present and past participle. I think it is very important just because you can see like lots of information that we need to understand about present, ing, right? And past participle, ed or verb 3 here. So basically, what you need to do is that understand the way that they describe a noun, is that right? Or, adjective clause, things like that. So it means that we have to carefully, when it comes to do the TOEIC test, especially for part 5 incomplete sentence, and part 6 maybe a little bit about that. Yep. Clear นะครับ clear ไหมเพื่อน present มีคำถามไหมเอ่ย ถ้าไม่มีต้องไปเรียนแล้วนะนะครับ all right so this kind of activity that all of you have to do first before we listen part 3 conversation for this week. Okay, I'm going to give you for 2 questions here.
right? Okay, if you want to talk, just feel free to talk. But if you want to type or written communication, it's fine. It's okay. Just because I understand that for some of you may have a problem with connection or internet connection, things like that. So, but I just want to see the participation here. Right. So the first question is that what do you think about we sometimes underestimate the influence of little things? All right. Is that true or not? If not, what is that? That's it. Okay. So what do you think about the key of learning something new is a part of mastering a new skills? A new skill, sorry, is spelling wrong here. I mean, I'm answering for the question A. Question A. Okay. What's your name, please? Radha. Radha. All right. Thank you so much, Radha. Okay. So what do you think about this? Yep. I mean, I'm not sure what you define as little things. Little things mean so do a little things day Yes, by I know, day. but Yep. All right. okay, like you could, I don't know, would changing your like you could hang out with different people. That's that's something little, I guess. You could meet someone new and you could learn something from them, and by hanging out with them for a long time, you can somehow absorb a bit of their personality, and it could affect you. Like you could be meeting new friends, and suddenly you pick up the slangs that your friends use, and you don't even realize it. All right. Yeah. So you agree with that? Is that right? Yeah. Agree that some let's say people underestimate the influence of a little things. For example, like if you read an article, right? Even you read just only each paragraph, just only one paragraph, it's not the whole article, but you read every day. It means that you can finish it later. So sometimes like if we did something little, it means that you do something greater than that, right? Things like that. Okay, good. มีไหมอีกสักคนหนึ่งนะครับพูดได้นะพิมพ์ก็ได้นะครับใครที่แบบว่า written communication verbal communication ได้หมดเลยเดี๋ยวเราต้องไปฟังละ I agree with the key of learning something new is a part of mastering a new skill. I think before anyone knows that they're good at something, they must first know what it is. And sometimes before you just gotta try things to know what suits you the best. So I agree with this. Good. Thank you so much. So much fun. เราอยากไปฟังแล้วยังนะครับ Would you like to listen for part 3 If so พิมพ์ yes พิมพ์ yes ด้วยนะ yes นะครับประมาณนั้นนะ yes เข้ามาก่อน yes ให้ครบ20 คนก่อนโอเคพิมพ์ A พิมพ์ B X Y Z แล้วก็ yes นั่นเอง alright good thank you so much
ทีนี้นะครับพาร์ทนี้เนี่ยก็จะให้ฟังเป็นพาร์ท3 so actually I'm going to give you try to listen, right? So basically you can listen at home, but in a class I'm going to show you that you need to listen as well as reading the the text script or subtitle, just because I think it improves your understanding while you're listening with a conversation, right? Okay, someone type here, some people are too lazy to try to practice new skills. I think it is because they underestimate the power of daily practices, which seem insignificant. Perfection is a key here, right? So because you combined two answers here. That's it. Great. All right. Thank you so much. เดี๋ยวไปฟังแล้วกันนะครับก็ทิปง่ายๆไม่มีอะไรมากคือปกติแล้วนะพอเราฝึกฟังเนี่ยถ้า M คะแนน 700-800 นะครับก็คือ cutting point ที่700 750แล้วก็800นะครับเพราะว่าคะแนนส่วนใหญ่ที่เราควรจะได้เนี่ยควรจะเลขที่ออกควรเป็น7 นำหน้านะครับถ้าเป็นไปได้ alright นะครับก็ไปฟังแล้วกันนะครับก็คือแนะนำให้ทำเป็น2รอบนะครับรอบแรกคือฟังชิวๆฟังไปก่อนได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วก็รอบ2เนี่ยให้ฟังเก็บคอนเทนต์ในที่นี่คือไปดู text script หรือว่าไปอ่านเอานะครับ Okay, shall we go? What does the woman want to do at the art gallery? เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้น่าจะไปแล้ว31 this one, right? เดี๋ยวให้มันรันก่อนนะครับเช็คเสียงก่อนก็ได้ Questions 32 through 34. So everyone ready, right? 1, 2, 3, go. Refer to the following conversation. Hi, Kenji. You weren't at the restaurant staff meeting today, so I wanted to let you know that all the servers will be getting new uniforms next month. Okay, should I go to a specific store to buy one, or will the restaurant supply them? I'm going to order black t-shirts with our restaurant logo from a supplier here in town, and I'll take care of the cost. I just need to know your size so I can complete the order. I usually wear a medium, thanks. Number 32. Where do the speakers work? Number 33. What change does the woman mention? Number 34. What does the woman need to know? Questions 35 through 37 refer to the following conversation with 3 speakers. Thanks, Frank and Ming, for coming by on such short notice. I just met with our chief financial officer, and we need to reduce our company's costs. Our home appliances are selling well, but production costs are still too high. What about outsourcing some operations? If we hire someone else to do things like warehousing and delivery, it could cut down on our expenses. What do you think, Ming? I agree, Frank. It sounds like something we should consider. Tell you what, I can research some companies and put together a list of names for Thursday. Then we can start compiling some numbers. Number 35. What does the woman want to do? Number 36. What solution does Frank propose? Number 37. What will Ming prepare for Thursday? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Hello, I saw an advertisement for your boat tours. Are there any at the end of September? Absolutely. They're actually crowded at that time of year because it's the last of the nice weather. Well, I'm glad I called early then.
I'd like to reserve 2 seats. All our reservations are done through our website. Look for the calendar on the left-hand side. You can't miss it. Then you just choose the date you want. Number 38. What does the woman say about tours in September? Number 39. What does the woman tell the man to do? Number 40. What does the woman imply when she says, You can't miss it. Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Akira, do you have time to send an email to the staff this afternoon? I'd do it myself, but the Board of Trustees meetings start in 10 minutes, and I'm presenting the opening report. No problem at all. What would you like the memo to say? The entire law office will close early on Friday at 3 p.m. Some contractors are coming in to paint the conference room and lobby walls. Okay, I'll get that out right away. Number 41. What does the woman ask the man to do? Number 42. Why is the woman unable to complete the task? Number 43. What will happen on Friday afternoon? Go on to the next page. Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Hi, it's Jeff from Personnel calling. I'll be conducting the preliminary interviews for the project manager position in your division. Is there anything specific you want the candidates to be able to do? Well, I know you ask about their education credentials and work experience, but I really need someone who can travel as part of this position. Yes, I see frequent international and domestic travel in the job requirements. Okay, I won't invite anyone for a second interview who isn't interested in that. Exactly. Oh, by the way, don't forget that I'll be out the week of July 6th on holiday. Please don't schedule suitable candidates to interview with me during that time. Number 44. What are the speakers discussing? Number 45. What does the woman say staff should be able to do? Number 46. What does the woman remind the man about? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. Hi, I need some help with this mobile phone that I bought at your shop. Whenever I make a call, I can hear the person on the other end, but that person can't hear me. It sounds like there might be something wrong with the microphone. Have you dropped the phone recently? No, I haven't. In fact, I just bought it yesterday. Sometimes there's a manufacturing defect. Let me take a look at your phone to see if that's the case. If it is, then we can give you a brand new one at no cost. Number 47. What is the man's problem? Number 48. What does the woman ask the man about? Number 49. What does the woman offer to do? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Hello, I've read great reviews of your bakery. You're famous for your strawberry muffins, right?
I'd like to try one. Sorry, we have strawberry muffins only when fresh strawberries are in season. Would you like to try an almond muffin instead? Sure. And by any chance, do you offer catering? I'm expecting some clients at the office early Tuesday morning, and I'd like to have some food available. We don't do formal catering, but if you're in the neighborhood, I can bring your order to your office. Great, thanks. We're around the corner from here. How about a dozen assorted muffins? Here's the address. Number 50. Why is a product unavailable? Number 51. What does the woman inquire about? Number 52. What will the man most likely do on Tuesday? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Good afternoon. You've reached customer service at the Oxbridge Water Company. How can I help you? Hi, I just received my water bill and it's much higher than usual. I think it's because last month one of the pipes in my house broke. My whole ground floor was flooded. I shouldn't have to pay the full amount, should I? If you can send us a receipt for any repair work related to the leak, it's possible we can reduce the charges. If you're ready, I can give you the address to send that to. Number 53. Where does the woman most likely work? Number 54. Why is the man calling? Number 55. What does the woman ask the man to send? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Hi, Molly. How was your trip to meet with Xavier retailers? Oh, hi, Brian. It went really well. The retailer really liked our women's footwear line, and they've decided to place an order with us for their department stores nationwide. So it's much bigger than we expected. Wow, congratulations. Thanks. Of course, I know you did most of the market analysis. It really helped me convince the client to carry our footwear. Don't worry, it was my pleasure. Oh, just so you know, there's been a policy change and the receipts from trips can be submitted electronically. Thanks. I'll take care of that this week. Number 56. What has the woman recently accomplished? Number 57. What does the woman mean when she says, I know you did most of the market analysis. Number 58. What policy change does the man tell the woman about? Questions 59 through 61 refer to the following conversation. Good morning, Jiun. How is it going with the brochures for the Sports and Medicine Expo in July? I'm really eager to see what the public thinks about our company's new exercise equipment. Actually, not well. I printed a few yesterday, and for some reason the ink won't dry. I tried different types of photo paper and tested different printer settings, but no matter what I do, the ink smears when I touch it. Strange. Well, since we're not in a hurry, why don't we just get the brochures printed at a place that specializes in this sort of thing? I want to make sure they look great. Number 59. What is the company planning to do in July? Number 60. What problem does the woman mention? Number 61. What does the man suggest?
Questions 62 through 64 refer to the following conversation and floor plan. Hi, I'm one of the new interns here at Manzi Technology. I'm here for the orientation session at 9 o'clock. Okay, I just need you to sign in and I'll find your name tag. What's your name? Richard Edwards. Oh, there's a Rhonda Edwards in our public relations department. Are you related to her? Yes, she's my older sister. Actually, she's the one who told me about this internship. She thought I'd really enjoy working here during my break from university. I'm sure you will. Well, welcome to Manzi. Here's your name tag. Orientation is upstairs. It's the first room on your left when you get to the top of the staircase. Thank you. Number 62. Why is the man at Manzi Technology? Number 63. How did the man learn about Manzi Technology? Number 64. Look at the graphic. Which room will the man go to next? Go on to the next page. Questions 65 through 67 refer to the following conversation and graph. Hi, Mr. Polk. Thanks for meeting with me. Sure, it's a pleasure. So you're writing an article for Forge Ahead magazine. Yes, the piece is about how your car manufacturing plant dramatically changed the way it produces cars. Could you tell me about what you did? Certainly. Many factory employees are told to never stop the production line, no matter what. Recently, I took the opposite approach. Whenever we found a defect, anyone could stop the assembly line and address the problem immediately. And this transition improved your quality control? Exactly. In fact, look at this production chart. You'll see that compared to other factories, cars from this one have far fewer defects. Number 65. Why is the woman meeting with the man? Number 66. What happened recently at Mr. Polk's factory? Number 67. Look at the graphic. Which factory does Mr. Polk most likely manage? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and contract. Hello, it's Helen from your lawyer's office calling to make sure you received the contract we sent over. Hi, yes, and I had time to look it over. There's actually a spelling error on the second line. It should be MILT, M-I-L-T Industries, not M-A-L-T. Oh, I'll have that corrected. Did you notice anything else? Well, I just received the building inspection report, and we learned that the electrical wiring is over 15 years old. We're worried about having access to enough power to run all our computers and servers. That's a problem. I'll talk to the sellers about covering the cost of grading the electricity. Number 68. Look at the graphic. According to the man, which information is incorrect? Number 69. What does the man say he is worried about? Number 70. What does the woman offer to do?ข้อสุดท้ายมันจะตัดเร็วไปนะฮะถือว่าไม่ซอสนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ alright กลับไปพักดีกว่าเนาะ15 นาทีนะครับทุกคนก็เบรก15 นาทีเจอกันอีกที
45นะครับ so see you at 45 just ได้ break ค่ะ ครับผม
Hello พร้อมยังทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปทำโจทย์กันดีกว่าสักครู่นะยูปัดโอเคไม่มีอะไรมากมาอ่านให้ฟังไหม Who wanna read out loud here อันนี้เป็น part 4นะครับอ่านสั้นๆนะครับ มีไหมงั้นขอคนที่ยกมือแล้วกันเนาะดีป่ะมีแต่3 คนอยู่เนี่ยยกมือ alright นะครับอ่านให้มันจบไปเดี๋ยวเราจะไปทำพาร์ท 5 กันนะครับไม่มีอะไรมากก็คือแบบอ่านออกเสียงให้เพื่อนๆฟังเฉยๆ alright just read out loud here 615อยู่ไหมครับไม่ใช่โอ้โหยกมือลงหมดเลย alright is there any volunteer when you read out loud here นี่วิลาวัน634 right 1 2 3 go Thank you for calling Computer Services, your neighborhood computer sales and repair service. Is your computer giving you a problem? We've had it up and running in no time. Our technicians are available to help you 24 hours a day, 7 days a week. So speak with the tech support. Please stay on the line. If you would like to purchase a new computer, press 1 to speak with the next available sales consultant. To make an appointment for a consultation in your home or office, press 2. For billing question, press 3. To hear this menu again, press 0. alright thank you so much call center ของจริงนะเนี่ย next one ครับผมสนุกสนานครับไม่มีอะไรมากจานก็คือแบบอยากให้เราตื่นนั่นเองนะครับ next one มีไหมฮะยกมือเลย raise your hand okay and then read out loud here part 4ไม่งั้นต้องให้วิลาวันอีกรอบหนึ่งนะโอเคป่ะ รัดดามาครับ รัดดา 1 2 3 go Welcome to the first lecture in our series. We are fortunate to have as our speaker tonight, Dr. Claude Light Swanson, who is visiting us as part of her book promotion tour. Dr. Swanson will talk with us tonight about her newest book, Small Business Success. She will explain the innovative business system that she has outlined in her book, a system that will result in success for any small business man or woman. After the talk, Dr. Swanson's book will available for sale at the back of the room or near the exit sign. Books are $25 each. Unfortunately, because of unforeseen circumstances, refreshments will not be served this evening. Don't miss next month's lecture on Thursday, March 1st, when Arnold Jones will speak about customer relations in the 21st century. All right, good. Thank you so much. So maybe you can come up with an idea and the context again, right? Moving to next slide. Is there anyone who want to read out loud here? I might have Aria. 1 2 3 go. Your comfort is important. That's why we developed the Easy Sit desk chair. Its special ergonomic construction supports your posture while you sit at your desk. Its high-class design looks great in any office. Go ahead and work at your computer all day. With the Easy Sit chair, you will feel so comfortable. You will never want to leave your desk. But don't take our word for it. Visit your local Easy Furniture showroom and try out our chair in person, or phone our customer service line at 800-387-9806 for a free catalog and order form. Mention this ad and receive a 15% discount of your first in-store or catalog purchase of an Easy Sit chairs. Offer ends May 20. All right, thank you so much. So we can find out the main idea and what is the context here. Next one นะฮะมามีอีกไหม Is there anyone want to read out loud here? Volunteer. All right, ยกมือขึ้นมาเลยนะฮะ Raise your hand and then you can read it. That's it.
นี่มาครับอีกครั้ง 1 2 3 go If you travel frequently for business, you may find it difficult to maintain a healthful diet. When you're worn out from travel or work, you might just settle for the most convenient or cheapest meal, fast food, a salty snack, or a sweet dessert. Don't give up so easily. There is a simple way to make sure you get your basic nutrition even while on the road. The solution is to make sure to eat a big breakfast every morning. Most restaurants offer healthful breakfast choices such as cereal and eggs. By eating a big breakfast, you guarantee that you get at least one nutritious meal a day. In addition, you have energy to work all morning. all right good thank you so much fun นะครับมีไหมอีกสักคนหนึ่งยังไม่จบนะอยู่ตายละ คนสุดท้ายครับผมน่าจะเป็น the last one นะครับ okay 1 2 3 go Arya right okay good Okay, good morning and welcome to the weather update. The drought continues today with clear skies and plenty of sunshine. Temperatures will reach a high of around 85 degrees this afternoon, with overnight lows in the high 60s. Expect more of the same tomorrow and for the rest of the week, but don't despair. Change in the air. Over the weekend, a cold front will be moving in, bringing with a cloudy sky, so we should be getting that long-awaited rain by Sunday. all right thank you so much ขอบคุณทุกคนครับ thank you so much for your kindly participate here just because it's all about part 4 so when it comes to the part 4 right what you need to do is that just listen carefully and try to get the main idea and try to guess the possible context here so you can get understanding from what they are talking about right okay good ต้องไปพาร์ท 5แล้วล่ะทุกคนพร้อมยังพร้อมแล้วพิมพ์1ครับผมไม่พร้อมพิมพ์ zero 1 0กับ0กับ1ครับวันนี้นี่นะครับโอเค0ถึงด้วยนะมาครับso ไม่ยากครับผม incomplete sentence เนี่ยต้องมีทุกวีคอยู่แล้วนะครับเป็นการขั้นเวลานั่นเองนะครับลองมาดู 1 2 3 go ไปครับข้อ1ก่อนเลยไม่ยากครับวันนี้เพลนThe software developers investigated the latest problem ไม่ยากเลยนะฮะใคร present เรื่อง tense ต้องตอบได้ The latest problem developers พิมพ์เข้ามาได้นะครับไม่ยากเลยไม่มี tricky ครับอันนี้คือข้อสอบมาจาก TOEIC ที่จะเป็นmidterm นี่แหละพิมพ์ A ตอบ A พิมพ์ B ตอบ B นะครับมีคนตอบ B boy ส่วนใหญ่ขออนุญาตถามนะครับ090 are you there Yep. All right why did you choose B boy here Because I think it's the most suitable answer. The software developers have already investigated, which means I don't know how to explain. Have already investigated. Okay, thank you so much fun. Okay, so basically, for this type of question, right? It doesn't. I think it's not that hard, but it's easy, right? So you can see like the latest problem. Latest problem, it means that recent something done. Okay, so it means that you need to come up with present perfect tense here. Have already investigated. Okay, or just already, or just investigated. It's fine. But anyway, if we choose A, it's all about passive form, right? But have already investigated. So this one is action, right? Active form or action ongoing. That's it. All right. And still or have yet. So we can see like the possible choices
is related to a present perfect tense, but we need to come up with the right answer here. So the answer we go for B boy เพราะฉะนั้นทุกคนพิมพ์คำว่าอะไรดี already พิมพ์คำว่า already เข้ามาครับ นี่ already ให้ครบ30 คนนะครับ all right already that's it good ทีนี้มาทำข้อ2ต่อครับ okay moving to next question number 2บอกว่า at the 7 international ballet competitions Fernando won the first gold medal ever to United States male dancer to be awarded that award should be awarding to be awarded ข้อไหนดีไม่แน่ใจตอบไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ถาม มีคนตอบ A to be awarded to a United States the first gold medal ever to be awarded to the United States male dancer A right งั้นถามนะครับ Sharida are you there Yes. yeah why do you choose A I think when I saw the word ever, it must have been to be awarded or to be something because that's how I remember its structure. Yeah. All right. So the answer would go for A, right? Awarded. ทุกคนพิมพ์ A เข้ามาครับ A ให้ครบ50 คนครับผม A เข้ามาเลยอันนี้ไม่ยากนะครับคำตอบลงไปที่ A so basically at the 7 international ballet competitions Fernando Benjamin won the first gold medal ever to be awarded to the United States right it means that just because they got something to be praised or awarded that's it right so it means that we can consider Fernando would be the one that is used to be awarded or need to be awarded that's it okay สรุปตอบ A นะครับพิมพ์ A ให้ครบนั่นเองนะครับเผื่อว่าจะเจอใน midterm moving to next one right มาเลย okay question number 3 commercial builders downplayed but in their superheated housing market the concerned that concerns about oh gosh มีคำไหนดีนะครับเป็นไปได้หมดเลย concern of now ได้ไหม concern ตามด้วย about หรือเปล่า concern in ได้ป่ะพิมพ์เข้ามานะครับ concerning เพิ่ง present ไปนี่หว่าใช่ไหม present participle
นี่มีคนตอบ A ตอบ A หรือยัง ตอบแล้วใช่ไหมฮะระดา why did you choose A here I feel like the bus in the super housing, it's a noun, right? And มันเป็นไงมันเป็นไงเฮ้ยแต่ดีด็อกก็น่าสนใจนะได้ไหม หรือว่า concern of ลองเช็คดู ตอบเข้ามาได้ครับคือมันอ่านแล้วรู้สึกว่า A มันธรรมชาติที่สุดนะคะเหตุผลแค่นี้ concern of ก็ได้ concern about ก็ดี มีคนตอบ A ส่วนใหญ่ A เนาะ concern of เฉลยไหมเฉลยให้พิมพ์ X ครับผม ข้อนี้นะครับso X ก็มาก่อน X ก็มาก่อนนะครับ I คิดว่าไม่ใช่ I คิดว่าด้วยนะ คำตอบลงไปที่ D doc นะครับยังไงหมายความว่า alright ทุกคนครับคือ concerns about ในที่นี้คือว่า commercial builders เป็น plural form นะครับหมายถึงว่าเป็นหมายถึงว่า subject เป็น plural นะฮะทีนี้เนี่ยเขา concern แล้วกันนะครับก็คือ concern ปกติจะตามด้วย about หรือว่า concern of ก็ได้เหมือนกันแต่ concern ตามด้วย about concern about and then plus noun right หมายความว่าตัวหลังต้องเป็น noun นั่นเองในที่นี้คือ superheated housing market ถือว่าเป็นobject หรือว่า something that are discussing in this context so the answer may go with deduct เพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับตัวแรกก็คือ correlate with commercial builders that's it ทุกคนพิมพ์ deduct เข้ามาพิมพ์คำว่า concerns about เข้ามาดีกว่านะฮะThank you so much fun นี่นะครับไปอีกสักข้อหนึ่งครับผม question number 4 most amphibians right hatch from eggs laid in water and moist ground and begin live water gelling lava such water as water to be water or water ไม่ชอบคำถามอย่างนี้เลยนะฮะลองตอบเข้ามาก่อน such ไหม such ตามด้วย noun as ตามด้วย noun เหมือนกัน to be ได้เปล่า to be ไม่น่าได้ไม่แน่ใจต้อง plural form ครับลอง cross out ไปก่อนไม่ A ก็ B ลองเลือกมาครับ C กับ D ไม่น่าใช่ โอ๊ยเครียดจังเลยทำข้อสอบแล้วฮะ มาครับ แต่วันนี้มีแบบ advance ด้วยนะ เดี๋ยวเราลั่งทำข้อง่ายๆก่อน such water กับ as
มีคนถามว่า builders ไม่ใช่ plural ทำไม concern เติม s no ในที่นี้ก็คือ downplay เป็น verb แท้ถูกไหมครับแล้วก็หมายถึงว่าในที่นี้คือเขาต้องการ concerns about a bus in the superheat นั่นเอง อาจารย์คะ ถามได้ว่าไงฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินเปล่า ก็ได้ยินค่ะ โอเค อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะคือหนูตอบ A ข้อ3อะค่ะเพราะว่าค่ะ the concern เพราะว่าเราต้องการเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ the concern of เพราะว่า downplay เป็น verb แท้เพราะฉะนั้นตัวหลังก็ต้องเป็น noun ถูกไหมlet's say ว่า builders the concern of หมายความว่าคืออย่างนี้ขนาดกันปะไม่รู้ไม่หมายถึงว่าlet's say ว่าตัวนี้เป็น verb ถูกไหมครับทุกคน downplay เป็น verb เราต้องการ noun ตัวหลังถูกไหมฮะเราต้องการ noun นั่นก็หมายว่าถ้าเราบอกว่า the concern of ก็ได้แต่เพียงแต่ว่า commercial builders เนี่ยplural form นั่นหมายว่า concern ที่เขามีเนี่ยอาจจะต้องแบบ parallel กับตัว subject งงไหมครับหมายความว่าสมมุติเรา concern หลายคนอะไรอย่างเงี้ยYep. worry about it. Is worry about it. ผมไป Google มา สรุปข้อนี้ข้อนี้เนี่ยตอบ D-doc นะฮะตอบ D-doc ใช่ข้อ3นะตอบ D-doc ก็คือจะเป็นในลักษณะของ concern ที่แบบว่าเขาเป็นห่วงหรือว่าวิตกกังวลกับ something นั่นเองนะครับYep. ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคต่อนะทำข้อ4ดีกว่าครับ จริงๆแล้วความข้อ3เนี่ยคำตอบข้อ A ก็มีความเป็นไปได้ส่วนใหญ่เนี่ย concern เนี่ยจะเป็นไปได้ทั้ง2 way นะครับทุกคนก็คือมี concern of กับ concern about แต่ว่ากรณี concern about เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ concern แล้วก็ something worry ฮะ about something bad let's say ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ concern of เนี่ยจะเป็น noun of noun เฉยๆถ้าเราเช็คแค่ noun of noun มันก็จะลงไปที่ A แต่ข้อนี้คือมอง parallel ปุ๊บเนี่ย plural form let's say ว่า students have books ก็ต้อง plural งงไหมฮะหมายถึงว่ามันประมาณนั้นใช่สรุปไม่มีใครตอบข้อ4เฉลยไหมครับข้อ4เฉลยพิมพ์ X เข้ามาครับ X มาก่อนนะครับ Don't worry be happy ข้อนี้ตอบข้อไหนดีมี A กับ B ลองไล่นะครับถ้ากรณีที่เราตอบ such ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องตามด้วย something let's say ว่า such a and an ถูกไหมครับมักจะตามด้วยthe ก็ได้ such the หรือว่า such a and นั่นหมายความว่าต้อง specific หรือว่ามี article นั่นเองกรณีที่เราจะเลือก such หมายความว่าตัวนี้ก็เลยตอบไปที่ B-boy as ในที่นี้คือเท่ากับหรือว่าแบบ equal to นะฮะ ทุกคนพิมพ์คำว่า as เข้ามาครับ เย้นะฮะ เก่งมากไม่เครียดนะไม่เครียดมันเป็นการเรียนรู้แชร์ได้ครับแชร์ได้ไม่ worry นะครับนะฮะมาครับงั้น move ไปที่ข้อ5กับข้อ6ครับทุกคนใจเย็นๆ strong export in driving first quarter growth rising 35% from a year earlier played a big role
played a hand effectively in driving instrumental in driving อันนี้ง่ายครับตอบเข้ามาครับตอบ A ใช่ไหมครับถามหน่อยได้ไหมมนทิรา why do you choose A here หนูว่ามัน make sense สุดเลยอะค่ะอันอื่นeffective มันก็เป็นadverb ใช่ไหมคะตรงนี้มันก็จะขาด verb ไปแล้วถ้า instrumental มันก็เป็น noun ซึ่งก็ cause ไปเลยไม่เอา play a hand play a hand แปลว่าอะไร play a hand มันก็ไม่เข้ากับประโยคนี้ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า A เข้าสุดดีมากครับทุกคนพิมพ์คำว่า played a big role เข้ามาครับตอบ A แล้วแหละนะโอเค strong export right blank นะครับ in driving first quarter growth ก็คือในที่นี้คือแบบเป็นส่วนสำคัญ important that's it นะครับ played big role played a big role หรือว่า play an important role ตัวเดียวกันนะครับsorry มาครับข้อ 6 of all the economically important plants BIMs have been the least study the least study less and less ใครทำ adjective ตอบได้นะ to study the less the least study of all แสดงว่า comparative ขั้นสุดนั่นเองนะครับตอบข้อไหนดีเย้มีคนตอบ A เข้ามาครับขออนุญาตถามนะ090 U ว่าไงเอ่ยก็คือเพราะว่ามันแบบว่าเป็น passive อะค่ะก็เลยต้องหาเป็น verb ช่อง3ค่ะเป็นข้อ A อันเดียวเลยค่ะโอเคได้นะครับแล้วมองได้2มุมนะครับข้อนี้ก็ถ้าเกิดว่าจะมองเป็น passive voice เนี่ยก็ตามด้วยverb 3 right ก็คือ past participle คือ the least study เป็น past participle here ถูกไหมฮะที่เหลือก็คือ cross out แต่ว่าถ้าเราสังเกตจาก superlative นะฮะก็คือ of ตัวนี้คือ compare around the world ถูกไหม compare กับทุกอย่างเลยว่าเป็น palms total palms เนี่ย the least study คือน้อยที่สุดThat's it เคลียร์นะพิมพ์ A เข้ามาครับพิมพ์ A นิดนึงนะต้อง A แล้วแหละไม่ยากเราทำได้อยู่แล้ว ต่อนะอยู่ไม่เครียดนะครับโชว์อีกง่ายๆนะครับ900ทุกคนไปครับข้อ 7 บอกว่า the new law will encourage growth in the export market next year in fact sometimes possible อันนี้ง่ายมากนะครับตอบเข้ามาเลยต้องตอบ next year ใช่ไหมครับจิตชีวาถูกปะใช่ค่ะเพราะว่าเป็น will ค่ะ will ก็คือ present ไม่ใช่ present future นั่นเอง simple นะทุกคนพิมพ์คำว่า next year เข้ามาหน่อย next year นะฮะจะได้ refer ว่าเฮ้ย future นะฮะง่ายๆไม่ต้องกลัวครับnext year เข้ามาไปที่ข้อ 8 ครับ the best known diffuses นะฮะ nebula is a great Orion nebula right can be seen by naked eye มีคำว่า one it can be seen which can be seenแล้วก็ who can be seenตอบ C-cat ต้องถามแล้วแหละ642ครับผมทำไมเอ่ยก็เพราะว่าตัว which ตัวเนี้ยค่ะเหมือนมันไปแทนตัว nebula มันเป็นเหมือนกลุ่มดวงดาวอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งมันไม่ใช่ who แน่นอนเพราะ who ต้องเป็นคนง่ายไปเนาะทุกคนพิมพ์ wish แล้วแหละถ้าอย่างนั้นคำตอบลงไปที่ 4 ครับ ง่ายนะครับง่ายเวอร์นะครับ
ถ้าง่ายขนาดนี้เปลี่ยนสไลด์อย่างทันทีนะอยู่ไหมครับข้อ9บอกว่า the new service was expected to be a success นะครับ semicolon ก็มานะครับบอกว่า very few customers upgraded their accounts มี yet มี just มี although แล้วก็ moreover ตอบข้อไหนดีสมมุติว่าเราเจอตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเป็น cause กับ effect ถูกไหมฮะ semicolon หรือว่าเป็นพวกแบบ contradict to each other ก็ได้นะครับมีคนตอบ C-cat ทำไมฮะราชพฤกษ์จัดมาเลยรู้สึกว่าเหมือนซ้ายกับขวามันย้อนแย้งกันครับเพราะว่าซ้ายเขาต้องการเขาเหมือนมีความคาดหวังสูงที่จะว่ามันสำเร็จใช่ไหมสำเร็จแต่ว่ามันดันมี customer ครับลูกค้าค่อนข้างน้อยที่อัปเกรดมันเลยดูขัดแย้งเพราะฉะนั้นขัดแย้งทุกคนพิมพ์ although แล้วล่ะนะฮะวันนี้ชิวๆนะครับไม่ต้องไปworry although เข้ามาครับให้ครบ50 คน สรุปก็คือตามที่เพื่อนเราอธิบายนั่นแหละนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเริ่มใช้ semicolon ต้องระวังนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็น cause กับ effect อย่างเช่นแบบมี cause นะฮะอย่างเช่นแบบ the student are expect to get 700 plus แล้วก็ semicolon มา they need to try hard to study let's say เป็นแบบนั้นก็คือเป็น cause กับ effect นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเป็นย้อนแย้งก็จะลงไปที่ subordinate conjunction ในที่นี้คือว่าเป็นพวก although even though ซึ่งเรา switch clause ได้นะครับเช่นเปิดด้วย although แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย although ก็จะตามด้วย comma แทน although you are beautiful ถึงแม้ว่าสมมุตินะฮะก็ให้มันย้อนแย้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะ alright good although เข้ามานะครับ50 คนแล้วไปที่ข้อ10ครับผม plankton ของเราcollective name for and plant is the basic foodstuff for every that lives in the ocean อันนี้เป็นการ word order นะเรียงยังไงดี B-boy B-boy ส่วนใหญ่เป็น B-boy เก่งมากครับผมขอถามมนทิราได้ไหม Why B-boy ทำไมเอ่ยก็เป็นการเรียงadjective ใช่ไหมคะหนู present adjective หรือเปล่า ไม่ใช่ไหม แต่เหมือนลำดับขนาดมันต้องมาก่อนแล้วค่อยไปพันดีมากทีนี้ให้เรานึกคอนเซปต์ง่ายๆพอเราจะขยาย adjective เนี่ยเราจะโฟกัสที่ตัว noun ถูกไหมครับตัวที่มันใกล้ที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นตัวนั้นที่สุดสมมติเราบอกว่า very handsome guy handsome แล้วก็ไป very ต่อคือ handsome ต้องมาก่อนแล้วไป very นะครับไหมอันนี้คือเรียบเรียงเป็น adverb adjective แล้วก็ noun ตัวนี้ก็เหมือนกันสมมุติว่า you ให้ animals เราต้องจับ animal ซึ่งมีให้มา animal ทั้ง4เลยแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเรียงปุ๊บเนี่ย adjective มันเรียงได้หลายตัวแต่ตัวที่ใกล้ที่สุดจะเป็นตัวบอกเพราะฉะนั้น animals ที่อยู่ใน married และก็เป็นminute ในที่นี้คือตัวเล็กๆนั่นเองนะครับเคลียร์นะครับทุกคนพิมพ์ B เข้ามานิดนึงพิมพ์ B เลยต้อง B แล้วแหละไปที่ advance ไหมมี advance ป่ะadvance มาด้วยใครพร้อมจัดเลยครับตอบได้นะอยู่ไม่ยากขนาดนั้นบอกว่า Sydney stayed at home orders will only end after 70% of adults have been vaccinated pushing the city months-long lockdown in October. Japan plans to in Tokyo and other areas until the end of September as Delta variant strained the medical system โควิดก็มานะครับลองตอบดูครับแต่มันเหมือนกันทุกข้อเลย
ลอง cross ก่อนก็ได้นะครับ C กับ D ได้ไหมหรือว่า A กับ B มีคนตอบหรือยังเฉลยไหมฮะเฉลยให้พิมพ์ Y X Y Z นะครับนี่ เฮ้ยแต่มีคนพิมพ์เข้ามาตอบใช่ไหมฮะชาริดาตอบ B boy is that right Yes. ทำไมถึงตอบ B I think we can cross out equipment. C and D. So we have still left A and B, and I think extend sounds more suitable. Yeah, just because the context here is we can see like Delta variant, right? So it's just upcoming things that we have to prevent from it. So it means that Tokyo need to extend emergency measures here. The answer will go for B boy. ทุกคนพิมพ์ B เข้ามาครับ B boy นะครับนี่อันนี้คร่าวๆนะแต่ว่าไม่น่าจะเจอในข้อสอบอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้เรามานั่งแบบคิดเล่นๆนะไม่ยากนะครับB เข้ามานะครับ move ไปที่อีกสักข้อหนึ่งเนาะได้ไหมหรือว่าไม่เอาละ ไม่ได้นะครับเรียนไปก่อนนะครับบอกว่าอะไรครับ U.S. President Joe Biden plans to call for a meeting on global vaccine supply to be held at United Nations General Assembly this month. Global inoculation program COVAX cut its 2021 supply blank. And the World Health Organization said two leader action has been taken toward achieving vaccine equity. ให้มาเป็น predict forecastตัวเดียวกันทำไงดี too little action น่าจะเป็น key ถูกไหม ตอบข้อไหนดีตอบไหมครับตอบแต่ว่ามันยากไหมครับยากพิมพ์ A ไม่ยากพิมพ์ B พี่คนตอบได้นะช่วยกันแชร์นะครับso we can see here the context เป็นไงฮะจุดที่เราต้องเติมก็คือตัว supply ใช่ไหม supply something แต่ทีนี้ context ตัวหลังจะเป็นตัวบอก the World Health Organization said too little action has been taken toward achieving vaccine หมายความว่า context เป็นลบใช่ป่ะตัวแรกต้องเป็นลบหรือบวก
supply ต้องเตรียมให้มากกว่านะครับต้องเป็น more ครับผมข้อนี้ต้องเป็น more นะอยู่เพราะฉะนั้นเรา cross list ให้หมดก่อนนะครับก็เหลือ forecast กับ predict อยู่คิดว่า forecast กับ predict ใช้ได้อันไหนใช้ได้กว่ากัน forecast ใช้กับfuture carry on predict ก็คือเดาถูกไหมฮะ predict แต่ว่า forecast เนี่ยจะเป็นแบบ long term นิดหนึ่งนะฮะคำตอบก็เลยลงไปที่ C หรือว่า D C cat นั่นเองนะครับเก่งมากทุกคนพิมพ์ C เข้ามานิดหนึ่งครับผม alright เหนื่อยเนาะไม่เอาแล้วนะครับไปทำข้อง่ายๆดีกว่า เดี๋ยวทิ้งไปให้ฝากไปทำเป็นการบ้านแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาเฉลยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะ tough แล้วก็เครียดเรามานั่งทำพาร์ท 6ดีกว่าครับจริงๆแล้วI add มาเพราะว่าเห็นว่าน่าจะใช้ได้นะครับทีนี้เรามาดูพาร์ท 6ด้วยกันอันนี้ไม่ยากนะครับลองดูนะครับอย่างที่บอกไปก็คือว่าDear Mr. ก็คือเป็นอีเมลนั่นเองนะครับบอกว่า Bestlink Telecom recently upgraded right its network and is offering high-speed internet to your area. We began delivering service blank July 17 ลองไปหาคำตอบ to July 17 within July 17 on July 17 แล้วก็ of July 17 is that right?ตอบข้อไหนดี We began delivering service to on ต้องเป็น on เก่งมากครับก็คือเทียบ date นั่นเอง on it means that on plus date right on July 17 it means on 17 of July that's it พิมพ์ on เข้ามานิดนึงครับ on นั่นแหละ on off นะครับBest link blank นะฮะ fast and reliable service for the lowest cost หมายความว่ามันเป็นตัวที่ดีนั่นเองลองไล่ดูนะ improves guarantees demands receives improves guarantees demands แล้วก็ receive ลองไล่ย้อนดูก็ได้ปั๊บอย่างเงี้ย fast and reliable service for the lowest cost ราคาที่ย่อมเยาแต่เป็นไงฮะขายของต้อง make sure เพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ guarantees ทุกคนพิมพ์ B เข้ามาน่ะ B boy ให้ครบ50 คนนะครับโอเค good next one ลองไล่อ่านนะครับ we promise to match the price of any competitor charging less than us as our customer you may use our online storage services for free whether you are downloading video or photo or sharing your work จริงๆแล้วเราต้องอ่านนิดหนึ่งนะครับก่อนไปทำพวก text completion เพื่อดึง comprehension หน่อยหนึ่งเพราะบางครั้งเนี่ยมันจะใกล้กันมากในเรื่องของ choice ก็คือคำศัพท์จะใกล้กันyou'll be able to get it done in less time than everข้อ 7 สักอย่างหนึ่งนะฮะและเขียนต่อว่า and those already using our telephone service can get a discount of 20% by upgrading to a high-speed internet package คีย์ก็คือว่าแสดงว่ามันต้องเป็น sentence ลองไล่ดู choice ก่อนนะครับปั๊บโอเค save in here the service is no longer available in your area Your bill will vary based on how many files you store. This will cause the cost of computers to be cut. Our high-speed internet service can handle it all. แป๊บหนึ่งนะตอบข้อไหนดี D-Doc หรือเปล่าอยู่ลองดูได้นะ and those already using telephone service can get 20% ก่อนหน้านั้นบอกว่า you'll be able to get it done last time and never ตอบว่าเดียวตอบเข้ามาก่อนครับข้อ 7 โทษที is no longer ไม่น่าใช้ contact เป็นลบนะครับ cross out bill vary เกี่ยวกับ bill ไหม
พิมพ์อะไรมาครับมีคนตอบไหม Sharida why you choose D dot here I think they have listed certain things like I can't remember, but they've listed the services can do this and this. So a high-speed internet service can handle it all. I think all is right so it's all most about appropriate. quality right so you can say like it's all about quality of the internet so like we can see here you can see like it talks about quality of it right or even the promotion or telephone service that you can get it if you choose it right that's it ทุกคนพิมพ์ดีด็อกแล้วล่ะนะฮะทุกคนพิมพ์ดีนิดนึง ดีด็อกนะครับสั้นๆแต่ต้องถูกนะฮะคำตอบโอเคนะครับข้อสุดท้ายให้ word choice มาก็คือ password statement demonstration repair นะครับลองไล่ดูนะปั๊บโอเค so the reduced rate will be reflected in your blank plus now right for the following month okay so please blah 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 call us the reduced rate statement มีคำว่า password ไม่น่าเกี่ยวนะฮะ statement demonstration repair statement แล้วล่ะพิมพ์ statement เข้ามาครับ perfect มากเลยครับทุกคนนะ b-boy หรือว่าพิมพ์คำว่า statement ก็ได้นะครับแล้วแต่ทำอีกไหมฮะอันนี้เป็นรีวิวไม่ต้องทำแล้วเนาะพอละรีวิวจริงๆแล้วใน midterm เราจะไม่มี reading นะครับเพราะว่าไอจะตัดตอนไปสอบ final แทนนะแต่ว่า listening เนี่ยจะให้สอบ4 part ไปโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทิปส่วนของ reading หน่อยหนึ่งreading ไม่มีอะไรครับก็คือว่าให้เราอ่าน general วิธีการก็คือว่า you ต้องอ่านสมมติ you จะทำให้ทันนะในส่วนของ TOEIC มันเป็น business context นะครับมันก็จะเป็นอีเมลที่เป็น action plan straightforward พอสมควรไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยาก improve reading เนี่ยเราต้องอ่านทีละ paragraph แล้วก็จับ main idea ให้เป็นนะครับซึ่ง source เนี่ยเอามาจากหนังสือจะดีที่สุดนะครับหรือว่าแบบ TOEIC preparation นั่นเองนะครับ key ก็คือว่าหา main idea ให้เป็นนะครับดู paragraph ว่า text refer ถึงอะไรแล้วก็พยายามจับ purpose ของตัวอีเมลให้ได้นะครับว่าเขาต้องการอะไรซึ่งก็ลิงก์ทั่วไปอยู่ก็ไป read ได้นะ let's say ว่าไม่มีอะไรมากคือว่ามันต้องจับตัวเองทำข้อสอบนิดหนึ่ง recommend ให้ทำประมาณครึ่งชั่วโมงเต็มที่นะครับถ้าเกินครึ่งชั่วโมงเราจะ lose focus ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็คือทำข้อสอบถ้าครึ่งชั่วโมงคือในช่วง practice นั่นเองนะประมาณนั้นแล้วก็เราต้องโฟกัส reading question ซึ่งปกติแล้วเนี่ย common sense ก็คือว่า 1. ถามหา main idea 2. ถามหา vocab in context นะครับแล้วก็ตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็นการหาเขาเรียกว่า supporting detail ในที่นี้คือต้องการให้ทำอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเป็น detail content อีกทีหนึ่งนะครับคือพยายามจับ3ตัวนี้ให้ได้เนี่ยเราก็จะดึงคะแนนจาก reading ได้โอเค good แล้วก็ไม่มีอะไรครับก็คือฝึกโจทย์ไปฮะฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปก่อนจนกว่าจะได้ 7-800 นั่นเองนะครับเคลียร์ไหมกระม่าอันนี้คือลิงก์เก่าโทษทีนะครับลืมเปลี่ยนนะครับพร้อมยังใครพร้อมทำ vocab ครับพิมพ์ X เข้ามาครับผม4 โมงเลิกเนาะตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวรบกวนเวลายูทั้งหลายนะฮะพิมพ์ X ก่อนเลยนะฮะ X Y Z จะได้ไปแล้วนะฮะโอเค all right if you're ready for recall vocabulary here 2 synonyms right ไปครับคำแรกนะครับของวันนี้คือ grievance gesture guarantee gradually good hazardous hesitation handle harbor hidely นะฮะมาครับ
คนละ2คำครับผมพิมพ์ถ้าพิมพ์เข้ามาแล้วทีม cap standby นะครับก็คือเดี๋ยวรอ cap อีกทีหนึ่งนะแล้วก็สำหรับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วเนี่ย recommend ให้ยกมือขึ้นมานะครับอาจจะได้เช็คด้วยพิมพ์เข้ามาแล้วยกมือได้เลยนะครับขอคำศัพท์แบบปังๆเลยนะใครพิมพ์อะไรเข้ามานี่คือหน้าที่ของเราคือ recall หรือว่าจดจำนั่นเองนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผ่านตาก็ยังดีนะครับพิมพ์ได้นะครับพิมพ์ได้ใกล้จบละแต่ before we go เดี๋ยวจะมี sentence จะเริ่มเยอะขึ้นก็เลยต้องตัด vocab ให้เร็วที่สุด แม้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะอยู่ don't worry พิมพ์เสร็จแล้วยกมือขึ้นมาเลยนะ raise your hand pleaseพิมพ์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทีมแคปทำงานนะก็ไปโพสต์ในหน้าวอลไม่ใช่ หน้า Facebook หรือเปล่าไม่ใช่เนาะห้ามนะครับไลน์กรุ๊ปพอนะห้ามไปโพสต์ใน Facebook เด็ดขาดนะฮะเดี๋ยวจะมีปัญหา เดี๋ยวเราจะต้องไปรีบไปเล่น TikTok ไปตามลิซ่านะครับ โอเคไหมครับยกมือขึ้นมาได้นะครับ everyone so you can raise your hand here ถ้าเกิดตอนนี้20กว่าคนแล้วครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักให้ยกมือขึ้นมาสัก30คนพอโอเคยกมือได้ยกมือได้ don't worry be happy constantly deliberately ดีมากครับคำศัพท์แต่ละคนนี่คือแบบสุดปัง โอเคงั้นก็ทีมครับเดี๋ยวเปลี่ยนหน้านะครับดันเข้ามาเลยนะครับถ้ารู้สึกว่าเรียบร้อยแล้วดันยังเก่งมาก move ครับผม one two three go 6.2 here identification imaginative immediate impatient implement impression improper incentive inclined inclusion 1 2 3 go
โอเคเดี๋ยวลองดูซิยกมือขึ้นมาได้นะครับยกเพิ่มยกค้างไปเลยใครที่ยังไม่ยกก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ so done ไปแล้วนะครับดันยังนะครับแป๊บหนึ่งนะ alright 1 2 3ให้ครบ10คนนะฮะให้ครบพิมพ์เข้ามาได้นะครับจะได้ expand คำศัพท์นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวคำศัพท์เนี่ยเราต้องไปแยก part of speech อีกทีหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวไหนเป็น verb ตัวไหนเป็น adjective for example like identification here is noun right so you need to find identify identifiable identifying identified let's say ว่าเป็นแบบนั้นนะครับยกมือขึ้นมาได้นะอยู่แป๊บหนึ่งนะครบยังถ้าครบแล้วดันเข้ามาเลยครับผมแต่คำศัพท์เราดีมากเลยนะฮะ inappropriate unacceptable good เดี๋ยวรอทีมแคปทำงานก่อนนะครับน่าจะเลิกก่อน4 โมงแหละตอนนี้เหลืออีก15 นาทีทีมแคปเรียบร้อย thank you so much fun ครับ next one 6.3 นะฮะinconvenience indication individually inexperience individuals ตัวเดียวกันไม่น่าไม่เป็นไรช่างมัน inflation influentials installation insurance แล้วก็ inquiry จัดไปครับผม 1 2 3 go alright ลองมาดูซิครบหรือยังยกมือค้างไว้เลยนะฮะใครอยากเลิกก่อน4 โมงให้ยกมือขึ้นมาเลยนะ crush ทีมแคปดันไปแล้วเดี๋ยวเราหาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะgood คำศัพท์ดีมากๆต้องทบทวนนะฮะ personal expansion enlargement ไล่มาเลย perfection is a key เดี๋ยวรอทีมแคปทำงานนะครับ ตอนนี้ยกมือขึ้นมาแล้ว30 คน32 คนนะฮะ before we go ปุ๊บ bingo นะครับ see you next week ทันที
yes okay thank you so muchนะครับก็ฝากให้ทีม present ไปรวบรวมคำศัพท์มาหน่อยแล้วกันนะฮะ thank you all right so this is the last one for you verb กับ noun นะครับก็จะเริ่ม advanced ขึ้นมาหน่อยไม่ต้องเป็น serious นะฮะไอจะให้อยู่ใช้คำศัพท์พวกนี้แล้วก็ create ขึ้นมาถ้าชอบข้อหนึ่งก็ลองแต่งมานะครับส่วนถ้าชอบข้อ2 do homework making my bed เป็น daily activity let's say เป็นแบบนั้นหรือว่า give a presentation today class give a presentation or give a speech ทุกคนต้องแต่งเลือกข้อไหนต้องแต่งมา2ประโยคนะครับ do you understand yes or no ถ้าพร้อมแล้วนะครับ one two three จัดมาเลยใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วสามารถออกจาก Zoom นะครับแล้วก็บายบาย see you next week ได้เลย committing murder yes commit ต้องเป็น commit ใช่ไหม sorry committing ครับผม commit sorry conviction ใช่ไหมพิมพ์ผิดครับผมทุกคนปรับใหม่เป็น committing murder โอเค เริ่มเบลอละไม่ได้เช็คสไลด์ committing นะครับ Yep ใครพิมพ์เข้ามาแล้วสามารถ say hi bye bye see you next week ได้เลยนะครับ committing murder ไอแก้เลยดีกว่าแป๊บนึงนะครับสักครู่นะฮะเนี่ยมาละ อาจารย์คะครับผมขออนุญาตค่ะอาจารย์พอดีมีเพื่อนสงสัยว่าอาจารย์จะจัดสอบยังไงเหรอคะที่แบบว่าเราสอบกันแบบโทอีกใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะให้สอบ TOEIC ถูกไหมครับแต่ว่าของอาจารย์จะตัดเป็นพาร์ท5พาร์ท6ก่อน midterm แล้วก็ reading เป็นส่วน final งงไหมก็คือ5-6ก่อน midterm แล้วก็เป็น reading เป็น final ใช่ไหมคะใช่เราจะได้แบบว่าก็คือพูดง่ายๆคือก็ถือว่าทำในส่วน5-6ในส่วนของ midterm นะครับแล้วก็พาร์ท7เนี่ยก็ move ไปเป็น final แต่ว่า listening ยังเป็น4พาร์ทเหมือนเดิมนะทั้ง2รอบเลยงงปะไม่ค่ะโอเคก็คือจะได้แบบว่าจะได้ไม่หนักแล้วกันเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆมันก็จะจัดสอบทั้งหมดก็ได้แต่เพียงแต่ว่าอันนี้คืออยากให้เป็นแบบนั้นจะได้เช็คเลยว่า midterm กับ final เป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ยากง่ายๆก็เอาข้อสอบโทอีกนั่นแหละพิมพ์เข้ามาได้ครับว่าเวลาสอบก็จะแบบว่าสอบในซูมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หรือว่าก็คือ
เทอมนี้ใช่ไหมครับ semester นี้เนี่ยใช่ก็คือสอบใน Zoom นี่แหละ week ที่จะสอบก็คือ week ที่ 9 มั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณต้นเดือนตุลารู้สึกว่านะก็คือให้สอบผ่าน Google Form เดี๋ยวไอจะส่งลิงก์ไปให้ก็จะมีpaper มาให้ถูกไหมครับแล้วก็ให้เราก็คือเลือก choice มา A B C ทั่วไปใช่ครับขอบคุณค่ะ ครับผม I would like to play TikTok more than do my homework. That's good นะฮะพิมพ์เข้ามาครับแล้วก็ see you next week เลยนะครับมีคำถามอะไรถามได้นะถามเข้ามาในไลน์ได้หมดเลยนะครับถามได้
โอเคใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวคล็อกที่4 โมงนะครับเหลืออีกกี่คน 3-4 คนใช่ป่ะเย่มีไหมฮะพิมพ์เข้ามาได้ All right, it's time to go home. I'm going to finish just a class just already and see you next time. Bye bye. ขอบคุณนะครับ